Di situ Mas Lukman ngerasa kayak ada sesuatu yang melihat. Sosok yang diceritakan Mas Lukman pada saat itu seperti ada gantungan atau ada sesuatu yang melayang. Pojok berwarna putih, rambutnya panjang. Di situ Mas Lukman bercerita kepada saya bahwa dia yakin sosok yang saat itu melihat itu adalah sosok kuntilanak. Dan di episode kali ini aku nggak akan melakukan suatu eksplorasi atau mengunjungi tempat-tempat terbengkalai seperti di video-videoku sebelumnya. Melainkan di sini aku akan menceritakan sebuah kisah yang dimana kisah ini datangnya dari salah satu kawan, yaitu Mas Lukman. Yang dimana Mas Lukman ini memiliki seorang istri yang memiliki kelebihan yang gak semua orang miliki, teman-teman. Dia bisa melihat makhluk-makhluk tak kasat mata. Oke, sebelum lanjut ke videonya, di sini saya mau mengucapkan terima kasih buat teman-teman yang sudah mendukung channel ini. Semoga kebaikan teman-teman dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk teman-teman yang baru datang atau baru gabung ke channel ini, saya ucapkan selamat datang. Mohon bantuannya dengan cara subscribe biar channel ini lebih berkembang lagi ke depannya. Terima kasih. Jadi di awal cerita saya ingin menceritakan sedikit tentang Mas Lukman. Jadi Mas Lukman ini, teman-teman, dia aslinya Sidoarjo dan dia bekerja di satu perusahaan, dan perusahaan tersebut letaknya di daerah Jawa Timur. Saya nggak bisa menyebutkan karena Mas Lukman sendiri meminta untuk tidak memberikan info pekerjaannya dengan detail. Dan di sini Mas Lukman bekerja di perusahaan tersebut di bagian gudang, yang dimana dia harus bertanggung jawab untuk menjaga stok-stok barang yang berada di dalam gudangnya tersebut. Dan di sini Mas Lukman bercerita bahwa pabrik ini memiliki gudang lagi di salah satu daerah yang kira-kira jaraknya kurang lebih 25 kilo dari pabrik tersebut. Dan di sini Mas Lukman setiap bulannya harus mengunjungi gudang tersebut untuk mengecek stok barang yang ada di gudang sana. Jadi yang dimaksud gudang yang berbeda lokasi ini itu nggak ada penjaganya, teman-teman. Jadi nggak ada karyawan yang standby di gudang tersebut atau ada beberapa karyawan yang menjaga. Jadi sama sekali nggak ada karyawan yang ditugaskan di gudang tersebut. Dan Mas Lukman di sini bercerita bahwa gudang yang berbeda ini setiap kali dia datang ke situ itu auranya berbeda, seperti kayak ada sosok yang mengawasinya. Jadi hampir setiap minggu dari Senin sampai Sabtu itu ada beberapa tugas yang dimana tugas tersebut dilakukan sepulang kerja. Jadi Mas Lukman ini pulang kerja jam 4, kadang jam 5, dan sesekali dimintai tolong sama atasannya untuk mengambil barang yang berada di gudang yang lokasinya berbeda itu pada kondisi malam. Jadi Mas Lukman sepulang kerja dia harus menunggu sopir. Jadi Mas Lukman ini setiap ke gudang itu pergi bersama sopir, dia harus menunggu. Dan ketika sopir ini datang, Mas Lukman langsung bergegas. Dia berkata kepada si sopir ini namanya Pak Bekti, teman-teman. Pak, jadwalnya ke gudang, dimintai sama Bapak untuk ambil barang di gudang. Berangkatlah mereka ke gudang tersebut. Sesampainya di gudang tersebut, mereka nggak langsung masuk ke gudang, melainkan saat itu karena Mas Lukman ini lapar, dia mampir ke sebuah warung yang berada di dekat gudang itu. Di sana dia beli makan dan sempat minum kopi juga
karena kondisinya memang pada saat itu Mas Lukman bercerita itu kondisi badan sedikit mengantuk gitu teman-teman. Setelah ngopi, setelah berada di warung tadi makan-makan, Mas Lukman melihat jam, dan jam itu menunjukkan pukul 8 malam, yang dimana ternyata dia nggak kerasa kalau kelamaan di warung itu tadi. Seketika langsung sampai di gudang, dia mencoba untuk membuka gerbang gudang tersebut. Dan seperti biasa, ketika itu juga Mas Lukman langsung mencari barang yang akan diambil. Seketika barang itu tadinya itu mudah sekali teman-teman, diletakkan di sebuah tempat, dan Mas Lukman itu ingat banget tiba-tiba barang tersebut nggak ada, atau Mas Lukman nggak menemukannya. Dan dia coba tanya sama temennya yang terakhir ke situ, dan dia coba telepon dan tanya ke temannya tadi, dan temannya pun menjawab bahwa barangnya itu sudah habis. Di sini Mas Lukman semakin bingung karena waktu udah malam, gelap, jadi gudangnya itu ada satu lampu teman-teman ya. Di sini saya gambarkan gudangnya itu sebuah bangunan kotak gitu aja ya, gerbang, dan setelah masuk gerbang di pojok sebelah kiri ini ada semacam kayak kantor, jadi bekas kantor tingkat. Dan Mas Lukman karena kan barang yang dicari itu ternyata nggak ada, dia harus mencari lagi di beberapa rak-rak, yang itu harus memakan waktu lagi. Dan barang pun ternyata alhamdulillah ditemukan. Satu persatu barang dimasukkan ke dalam mobil, dibantu dengan si Pak Bekti tadi, sopirnya. Setelah barang itu penuh, mereka nggak bergegas beristirahat sebentar. Dia duduk-duduk di gudang tersebut dan sedikit bercanda dengan si Pak Bekti. Seketika Mas Lukman di sini kangen sama anaknya. Dia mencoba untuk video call dan akhirnya nyambung. Video call itu yang ngangkat istrinya. Di situ Mas Lukman memberikan memberikan kabar kalau dia posisi sekarang ini masih di gudang dan sudah selesai, sebentar lagi mau balik ke pabrik terus pulang seperti itu. Tapi di sini Mas Lukman merasa heran sama istrinya. Jadi waktu di video call, si istri ini bertanya, "Di mana?" "Ini loh di gudang." Jadi Mas Lukman itu spontan langsung mengarahkan handphonenya itu ke arah gudang tadi. Seketika istrinya itu langsung bilang, udah, cepetan pulang, ndang pulang, udah malam." Habis itu langsung pulang, nggak usah mampir-mampir, nggak usah lama-lama di gudang. Oh iya, di situ Mas Lukman nggak punya pikiran aneh atau pikiran yang aneh-aneh pada saat itu, melainkan hanya suruhan istri untuk segera pulang, istirahat seperti itu. Dan seperti biasa, pintu kembali ditutup dan Mas Lukman pun beserta Pak Bekti ini balik ke pabrik. Dan singkat cerita, Mas Lukman ini sudah nyampe rumah. Pada saat itu sekitar jam 11 lebih 10 menit. Mas Lukman langsung bergegas ke kamar mandi untuk mandi, dan sang istri pun seperti biasa. Jadi sang istri ini selalu gelisah kalau si Mas Lukman ini belum pulang. Jadi istrinya ini namanya Mbak Ayu teman-teman ya. Jadi Mbak Ayu ini selalu gelisah ketika si Mas Lukman ini belum sampai di rumah. Seperti biasa Mbak Ayu menyiapkan makan, menyiapkan minum, teh hangat untuk si Mas Lukman. Ketika Mas Lukman bergegas dari kamar mandi, kemudian dia menyantap makanan yang sudah disiapkan sama istrinya, yaitu Mbak Ayu. Waktu pun sudah menjelang malam. Di sini Mas Lukman dan Mbak Ayu bergegas untuk pindah ke kamar untuk istirahat seperti itu. Seketika itu mereka berdua ini nggak langsung tidur, melainkan sedikit bercerita-cerita kecil. Dan dimana Mbak Ayu ini tadi bertanya sama si Mas Lukman, "Mas, aku mau tanya, itu gudang itu ada yang jaga enggak sih?"
ada, Dek. Kenapa? Di situ sepertinya banyak loh, Mas. Jadi saya ngelihat di situ itu banyak sekali yang ngeliatin Mas. Makanya tadi waktu Mas tunjukin gambar itu, aku nyuruh Mas itu segera balik untuk meninggalkan gudang itu. Gak usah lama-lama di situ. Di situ Mas Lukman bertanya, "Oh iya, makanya kok setiap kali aku ke situ atau teman-teman yang ke situ pada kondisi malam, pasti hawanya selalu merinding. Beda banget sama sebelum masuk. Setelah masuk ke area gudang, mesti selalu merinding." Seperti itu ya, Dek ya. Istrinya bercerita bahwa di video atau di eh, video call yang Mas Lukman tunjukkan di situ ada sosok orang yang tinggi gede, dan juga ada sosok wanita tua, yang dimana wanita tersebut sepertinya melotot ke arah Mas Lukman pada saat itu. Tapi Mas Lukman di situ nggak menyadarinya, teman-teman. Jadi Mbak Ayu ini memiliki kelebihan, yaitu bisa melihat sesuatu yang nggak semua orang bisa lihat. Dia memiliki sebuah kelebihan khusus, yang dimana kelebihan itu datangnya dari neneknya dulu. Jadi turun temurun, nenek, ayahnya, terus si Mbak Ayu ini. Dan singkat cerita, beberapa hari kemudian Mas Lukman datang lagi ke gudang seperti biasa, dimintai sama atasan untuk mengambil beberapa kemasan, dikarenakan kemasan tersebut mau dipakai besok. Dan seperti biasa, dia harus menunggu sopir. Dan pada saat itu si sopir ini datang cukup telat karena kiriman ini cukup banyak, teman-teman. Sekitar jam 7 sopir baru nyampe di pabrik. Tanpa basa-basi, Mas Lukman langsung berangkat ke gudang tersebut. Kalau yang kemarin-kemarin itu Mas Lukman sempat istirahat atau sempat nyangkruk sebentar di warkop atau di warung, kali ini enggak. Kali ini Mas Lukman langsung jujuk atau langsung datang ke gudang tersebut karena kondisi sudah lumayan malam. Nyampe jam situ sekitar jam 8 karena perjalanan kurang lebih 45 menit, 1 jaman. Ketika nyampe gudang, Mas Lukman seperti biasa mencari barang yang akan diambil. Dan ada beberapa barang itu yang berada di sebelah kiri atau di sebelah kiri ini bekas kantor tingkat. Ada barang yang disimpan di situ. Ketika Mas Lukman pun naik atas tangga dan memasuki ke bagian ruangan tersebut. Di saat itu si Pak sopir ini dia datang berdua lagi dengan Pak Bekti. Ini posisinya dia cari rokok. Jadi otomatis Mas Lukman ini sendirian, teman-teman. Dia cari rokok di depan. Jadi Mas Lukman ini sendirian. Di situ Mas Lukman ngerasa kayak ada sesuatu yang melihat. Sosok yang diceritakan Mas Lukman pada saat itu seperti ada gantungan atau ada sesuatu yang melayang di pojok, berwarna putih, rambutnya panjang. Di situ Mas Lukman bercerita kepada saya bahwa dia yakin sosok yang saat itu melihat itu adalah sosok kuntilanak. Itu yakin sekali. Tapi di sini Mas Lukman tetap tenang, teman-teman. Dia tetap menjaga ketenangannya sehingga dia nggak sama sekali lari. Cuma di situ bayangan-bayangan itu selalu ada. Apalagi kapan hari istrinya cerita kalau di gudang tersebut banyak sekali penunggu-penunggu yang bersemayam di bangunan itu. Seketika sopir ini datang, si Pak Bekti ini datang, langsung seperti biasa membantu Mas Lukman untuk menaikkan barang di dalam mobil box itu. Setelah barang ini sudah masuk ke semua, seperti biasa mereka duduk-duduk sebentar. Dan di sini
Pak Bekti ngerasa kayak ada sesuatu yang nyanyi. Mas, denger ada suara nggak tadi? Mas Lukman panik. Suara apa, Pak? Tadi itu kayak ada suara yang nyanyi, Mas. Kayak ada suara sinden. Kayak ada suara perempuan nyanyi nyinden. Tapi cuma sebentar, Mas. Tak kira Mas denger. Oh enggak, Pak. Enggak denger. Mungkin perasaan Bapak aja. Tapi di situ hati Mas Lukman itu bergetar, teman-teman. Karena dia tahu. Dia tahu kalau di gudang tersebut luar biasa banyak sekali penunggunya. Dan tanpa lama-lama setelah Pak Bekti ini bercerita seperti itu, bulu kuduk Mas Lukman ini langsung tumbuh langsung tinggi, dimana dia sangat merinding karena dia ngerasa hari ini benar-benar nggak boleh lama-lama di sini. Seketika langsung, Pak, ayo pulang, ini sudah malam. Barang pun sudah berhasil dimasukkan, mobil keluar, gerbang ditutup, dan mereka melanjutkan perjalanan. Di sini Mas Lukman bertanya pada saat perjalanan pulang kepada si sopir tadi, Pak Bekti. Pak, saya mau tanya, Bapak tadi serius dengar suara-suara ada orang nyanyi? Iya, Mas. Kenapa? Jadi Pak Bekti ini saya lupa menyampaikan. Jadi Pak Bekti ini driver baru, teman-teman. Dia kurang lebih 1 bulan di situ. Ya, kenapa, Mas? Jadi gini, Pak, gudang itu tuh kan nggak ada yang jaga. Jadi ya wajar, Pak, mungkin ada makhluk-makhluk yang bersemayam di gudang tersebut. Soalnya gini, Pak, istri saya ini memiliki kelebihan, dia bisa ngelihat sesuatu yang nggak semua orang bisa lihat. Contohnya seperti kemarin, Pak. Seperti kemarin waktu kita datang berdua, ternyata, Pak, di situ tuh banyak sekali yang ngeliatin kita. Ada nenek tua, ada wanita pakai kebaya warna merah, dan ada orang tinggi besar. Wah, pokoknya nggak karuan, Pak. Jadi benar-benar ngeri kalau kita lama-lama di situ. Singkat cerita, mereka berdua pun sampai di pabrik, teman-teman. Nah, di situ ternyata Pak Bekti masih penasaran. Beneran, Mas, di situ tadi aku dengerin suara orang kayak suara orang nyanyi, dan nyanyinya itu nyanyi kayak nyinden. Udah, Pak, nggak usah dipikir. Nanti malah bikin kita takut lagi kalau kita datang ke gudang itu lagi. Begitu ya, Mas? Ya, anggap biasa aja. Oh, kita setiap hari atau beberapa saat, suatu saat nanti kita akan ke sana lagi. Diambil biasa aja lah, Pak. Dan seperti itulah seterusnya, teman-teman. Jadi mungkin sekian cerita yang disampaikan sama Mas Lukman. Jadi semoga cerita ini memberikan sedikit penjelasan buat teman-teman semua, di mana kita itu sebenarnya hidup berdampingan. Kita nggak tahu bila kita datang ke suatu tempat atau bila kita mengunjungi suatu tempat, entah itu kosong, entah itu nggak kosong, kita pasti yakin. Seperti halnya aku di sini. Aku nggak tahu kan di sini kalau mungkin ada sosok-sosok yang melihat, aku juga nggak tahu. Yang jelas kita hidup di dunia ini nggak sendirian. Kita berdampingan dengan makhluk-makhluk yang lain. Dan mungkin sampai di sini dulu saya akhiri. Terakhir, namaku Pantas. Terima kasih. Assalamualaikum.